Gidilolo, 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 bave seyranek. Gidilo bave seyra çumatı yedernaki Tıçmaz mele sor sosni henanaki Mal mirato khaytu khamiş zaranaki Gidilolo, gidilolo bave seyranek. Ay gidilolo, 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 gidilolo bave seyranek. Bave seyra çumatına çi Diyarbakır'a şevti mahkeme ve nakiye Çumana çi serti gazi mel müftü nakiye Sengo veri min püçüke min xeşimi min bilmeziye Le ser canı cesedi xotap teşkinakiye Ay gidilolo, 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 bave seyranek. Çiyaye metevlobaye daraşilano beldaye. Çiyaye metevlobaye daraşilano beldaye. Min bedeva dil girti bu îrocune kes. Saeta te xweş. Ji te razî be. Bi xêr hatine ser çavan re hatine. Temaşevanê hêja, me hez kir ku em bi muzîkê dest pê bikin. Roja yekşemê ye, em betlanîne li mala xwe ew kesê ku rûniştîne, ew kesê ku ji xew re nebûne. Ez bawer im îdê hûn ê ji xew rabin ji ber ku li vê derê stûdyoyê sê mêvanê min ê ku qedir bilind hene. Aydin Yiğit, bi xêr hatî ser çavan re hatî, ser sera re hatî ku ez we wek sê hunermenda li vê derê dibînim, qirka min jî av ziwa bûm yanî ha. Ser çavê min ser serê min hatî. Nîmet Yildiz ser çavan re hatî Nîmet Xan. Nav xêrê de bî. Ku îro em ê zazakî qise kena, kurmancî qise kena, ma tirkî vajê. Ma zazakî qeyş bikim da rind o. Ez zazakî da rind zon. Kurmanckî zaf nêzon. Tamam gelek gelek baş e. Kekê Kekê Îsmet çi hatî ser çavê min ser serê min re hatî Îsmet Örnek. Ser çavê min re ser serê min hatî ku îro em ê deng ji dengê we têr bibin. Hêvî dikim. Strana ji bo me amade kiriye ê bi hereket ne wisa? Ê bi hereket jî zaf heye. Hene. Belê. Derd û kilê me pir in. Zanî divê em hinek ji bîr bikin ya. Em ji bîr bikin belê rast e. Derdê kul teva nawe. Ser çavan hatine îro bi bilûrê Elîcan Koçer jî li gel min e, Elî Ekber jî bi stembûra xwe, Kekê Şahîn Ataş jî bi orga xwe li gel me ye. Destê we sax be. Ê, me ji xanim me dest pê kir, di destpêkê de me got ez li ku derê rûnêm? Kekê Îsmet got ez li ku derê? Min got wele di heb strîn ama gulek ji navan de ma gulek di navê de Gula me yî belê. Qusura me ev ji ber ku Estağfurullah. Ji ber ku jin ji xwe gul in. Gul in, rast e. Gul in. Rast in. Em jî ku dizane ku Strîn jî tune be, mana gulê jî nîne yanî. Mana gulê jî nîne. Bira jin jî xwe weka mezin neke arkadaş. Belê, belê. Wey ser çavê ser serê me Sağ hatî. bî, Xwedê ji te razî be. Ev, ev, ev çi ye ev te berçavkê te dî xêr ev te çi ye? Çavê min nêzik nêvênin. Yanî nêjdî nêvênin o Wala. çimê min. Wala çavê me tava çika û kîje zav nêz dike yan çika tu bide min? Çika bide keçê. Çika tu bide min çika ez bidim ber çavê xwe. Woo keçê. Tuma tuma nabînî. Oo çavê te ji nêz ve nabîne ne? Belê. Xwedê şîfayê bide. Çavê me teva nabîne keçê ama te jê ber normal ama. Keke Aydın, Belê. Em çi dikin? Te çi ji me re amade kiriye? Wala em ê- Îro ez hez dikim ama bi zêdetir em strana godarî kin. Çê dibe? Strana. Erê bi Xwedê strana Bila be. gelek xweş in. Bila be, bila Em be. size hinek deheb stran bêjin, ca wê me sohbeta xwe jî baş bikin. Belê, Baş e. belê, belê, Tê belê. kîja ji me re bêjî? Em ê Aydinê bibêjin, Aylêdînê. Aylêdînê, ev bi hereket ez bawer im. Na, Normal e yani. ya bi hereket jî heye, dixwazim ya Na, hereket na, jî bêjim. ya normal em dest pê bikin bira. Hêdî, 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 hêdî. Ez ne harım ne dilem, dildarım dilberinem. Ez ne harım ne dilem, dildarım dilberinem. Bibe gulek ji min re, wek bülbül ser tebxînem. Bibe gulek ji min re, wek bülbül ser tebxînem. Hayle dile, le dile, esmerê xwî şêrînê. Ayle dile, le dile, esmerê xwî şêrînê. Ji derdê te dimirim, çima tu min nabînê. Ji derdê te dimirim, Sêwî me cana min Min bernede berxa min Ez sêwî me cana min Min bernede berxa min Gava ez tene bînim Şaş dibe feleka min Gava ez tene bînim Şaş dibe feleka min Ay lê dînê lê dînê Esmerê xwîn şêrînê Ay lê dînê lê dînê Esmerê xwîn şêrînê Ji derdê te dimirim Çima tu min nabînê Ji derdê te dimirim Çima tu min nabînê Spas, spas. Kekê Aydin te vêna te gelek xweş dike ji te re bijî. Spas dikim. Aydin Yiğit mala te ava. Spas. Aydin kekê Aydin tu ji Mûşê bûyî? Ji Mêrdînê me, Dêrikî me. Ya min gotiye Mûş çima tê şêm de Mûş me? Mûş û Dêrika Mêrdîn. Çayê Mazî. Ne wisa? Allah Allah. Belê. Tu ji Dêrika Çayê Mazî ev Belê. tu li Enqerê rûdinê. Belê, belê, Li belê. Enqerê. Belê. Lê te nevî çi ye? We malbat jî li vê derê ye? Malbat gişk hemû li vê derê Zû de hatine koçber bûne yan? Miqabil 20 sal çêbûye. 20 sal. Belê. Maşallah. Tê ji xwe re dibêjî ez hê jî Dêrika Çayê Mazî me. Ez hîn dibê tim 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 car ez dibêjim. Her daîm min dibêjim. Wey serçavê Sağ Aydin ol, Yiğit mala spas. te ava dengekî gelek xweş bû. Sağ ol. Destxweşiya te dikim. Mesajî gelek hatine ji bo te ez ê mesajê te jî bixwînim. Kek Îsmet, ca ev Kurdên Anatoliyaya Navîn yanî Enqere, Polatli, Qonya, Siwas wan devera ku koçber bûne Çankırı, Çankırı, Çorum. Yozgat, ku koçber bûne û hatine vê derê. Aksaray. Kurmanciya xwe jî we ji bîra nekiriye. Erê. Tu jî dengbêjî wek bêjî stranbêjî hunermendî. Ka em dengê te godarî bikin ca em ê vê sohbetê bikin. Çê dibe? Wenge, peşte go- Em pêşî em dengê te bibihîsin ka. Tamam. Çê nabe? Aydın etva cigara me qatand. Ez çik hareketli ben. Walla bêje. Ser çalara. Tu rumena li ser gazê, dilê min tewrê sazê. Tu rumena li ser gazê, dilê min tewrê sazê. Were meke li min nazê, li ziravê, li ziravê. Çare bûnem xerabavê. Were meke li min nazê, li ziravê, li ziravê. Çarek bûnem xerabavê. Brahamen, Brahamen, inaneke betanamen. Brahamen, Brahamen, inaneke betanamen. Şevle cem teranamen, lezrave, lezrave, carek bunem xerabave. شب جم تراناوه لزراوه لزراوه چارک بونم خراباوه Thank. Tembûra nal nal e Ez nizanim va çi hal e Ekincê destey bi mal e Lê ziravê lê ziravê Çorek bûnim xerabavê Ekincê destey bi mal e Lê ziravê lê ziravê Çorek bûnim xerabavê. Wey dengê te sax be kekê Îsmet mala te ava. Spas spas kir. Belê temaşevanên hêja me got îro dema muzîkê ye ku roja yekşemê jî bê muzîk çênabe ku em li ê kesê ku li mala xwe ne kesên ku niha bi li bi ser radyoyê niha li me guhdarî dikin derekî diçin derekî ji bo wan jî me got bira ev beş bi piranî muzîk be ji ber ku meha Adarê meha wek bêjin ya pîrozbahiyê ye ji bo Kurda bi taybetî û di niha vê mehê de ji meha Adarê de jî hûn dizanin ku hem mesela şîniyê me hene rojên wek bêjin ku komkujiya Helepçê heye û di vê vê mehê de jî her wiha Newroz heye yanî hem şahî heye hem kêfxweşî heye hem derekî jî wek bêjin şîn em digirin vê meha Newrozê meha Adarê ji bo me gelekî girîng e me got em bê stran jî nabin ku em Kurd gelekî hez ji muzîkê jî dikin wisa ku di nav gotinê Kurda de jî heye dibêje karê me Kurda ev e xebat û kêf û şer e yanî bê kêf çênabe ji xwe re wisa wala wa û ser çavê min ser serê min re hatin. Gelek mesaj hatine ji hunermendê me re bi taybetî ez Dibêje kî ez kî dest pê bikim? Ez kî dest pê bikim? Abdulhamîd em dest pê bikin. Gotiye Nîmet abla ku min îro ser ekranê dîtiye ez gelek kêfxweş me ji ji Mersînê ez bawer im ji Mersînê. Gotiye bira Bîngol Şewtî ji min re bêje bi zazakî ama. Muhammed Karataş ew jî niha li me godarî dike ji dernega Komeleya ya Wanê ya Bursayê niha ew jî li me godarî dikin. Ew jî silavê xwe ji we re dişînin. Hesen Bîlîşik, Şahîn Arslan, Yehya Mete, Adil Celal ev tev silavê xwe ji Kêka Aydin re gotine bira straneka ku di kaseta wî de di ewka wî de ku çêkiriye dibêje bira yekî ji wê bêje. Taybetî ên ava jî ew kirine min ava avêt yanî min got ava tê ya kasetê dibêje. Xweşika Nîmet ji te re jî maşallah herikên Zaza Zaza niha li gelek me temaşe dikin dibêje divê Zazakî vajê. Divê Zazakî stranê vajê yanî. Ez di têrim vajî yine Zazakî jiyana xwe de vajî. Tamam gelek baş e. Kekê İsmet ev taybetî gotiye bira ji straneke ku hergav dibêje herhalde ev te nas dike navê wî Hemîd Muhemed e gotiye Kekê İsmet bira ew strana ku ji daweta de dibêje ya yê Qonyayê dibêje yê ewkê. Ser serî ser çava. Dibêje bira wê bêje bi taybetî û ser çava re dîsa hatine dubare. Xweş te razî be sax bin spas. Em ji kî dest pê bikin? Em ji Gula em dest pê bikin. Xweşkanê be tu ji Dersimê yî ji wek Tunceliyê ne wisa? Ê ez ê Dersimê. Tu çawa tu çi Tunceliyê tu çi Dersimê tu tê? Ez naw 30 serrî yo Anqara der o. Yani îca de analga me esta, hîrê birayê me estê Dêrsim de. Esta yan Dewa Dêrsim de. Îta de di birayê me estê. Ma pêro parçe bîm yani her ku jiyê ma şî ca cayê. Ez 30 serrî yo naw îta der o. Belê. Çawa ye ev Dersim çawa ye? Tu herî herî dereng tu kîngê çûyî? Dersim di sêr ravêr çûyo. Piyê min merd asiri şîyo. Merdan ra têpirê rêna şîyo. Nika mua min îca de çîn a. Piyê min kî merd. Analga min esta. Birayê min kî esta ama eke mua û pî nêbîse însan qe nêwazeno sêro kê xo. Ama yanî hîrê serrî yo ez Anqara der o ama yanî zerrîya mi Dêrsim der o. Ez îza ra qe nîyamon îta aslında. Ya yanî ez memleketê xo ra zaf hes kon ama Anqara ra kî zaf hes kon. Siro ku son memleket mesela îza ra siro ku dew ra birîn ya qaytê kon bon, qaytê dew bon von acaba rêna yên îta vênon. Eke amon Anqara se van çok şükür memleketime geldim. Yani Anqara ra ki zaf hes kon çünkü hîrê serrî yo tede daha doman bîyon. 17 serrî bîyon amon. Oo. Ya. Serrê mi kî vêjî tede. Ez wê çaxê ez tercüma te jî bikim, bira wek bêjin ê ku nizam min jî bira fam bike. Gote ku ez hatim vê derê we çay daneniye vê derê, çaya me tine ye û tenê av didin me. Em çayê jî dixwazin. Çaya me tê, çaya me tê. Wisa ez zazaca pir dirêj e yanî kurte pir e. Ser çavan hatî, ser seran hatî, ku tu 17 sal e tu li vê derê maşallah. Yanî tu wek Enqere jî tê hesab yanî memleketê te yên Duye ye Enqere yanî ne wisa? Ya ya hîn. Baş ser çav tê li vê derê karê muzîkê çawa ye? Dewam dike li Enqerê? Tana dersê rû ez muzîkê dixebetîm. Îta di belediye de ez solîst im. Hem îca dixebetîm. Hem eke guru vêcîn îşte sewa dernegê me benê vêndanê şiyon festîvalon. Şiyon festîvalê memleketê xwe Xozat de min sahne girot. No xeylê wext o yanî çend serrî nêzon mi vîr re şiya ma TRT Kurdî vêndanê dawet kenê ez yên. Xo xo rê xebetîn îşte. Were ser çawa em ê em ê werin înşellah ew ê ku festîvalek mîhrîcanek li Dersimê ew her sal tê kirin. Hêvî dikim ev sal jî hebe ji ber ku ev hinek wek bêjin rewşa awarte heye malûm e. Yanî OHAL heye malûm e. Ez zan ew çêve çênebe. Ku çêve em ê werin wê derê. Em vê festîvalê em bername. Par par nêvireştî, par çinî bî înşallah emser beno ma kî son bî. Hêvî hêviya me jî ew e. Em ê em ê biaxivin hêja. Tê stranek te yeka dijî bêjî me re ne wisa? Hêya ez niha nika zazakî bêjî. Zazakî kî ji tê vajê? Şîrîn e. Nika emin di kirdaçkî de emin esto ya têlî têlî. Ê. Serê têlî de yanî kilama vate. Nakî şîrîn ama serê şîrîn ama di vate. Oo gelek xweş e. Zazakî. Ev te û raşt e. Te te nivisandiye? Nê nê em niyo em niyo. Daha ez doman biyon piyê min û rahmetî na kılam vatîn. Allah Allah. Heq bo. Yani na kılama Aynur Doğanî kî va. Zobi kam va nêzon ama na xêlê wext esta na kılama de zaf kan a. Belê. Te kam godarî kin kes kılama ka çawa ye. Heq rajî bo. Taneri vera şirin amına pulle vore Jina vacerdi fetelina Şirin amına tsımburi Nere şeytan mukurdi keno Şiyayetim ve zebnani tirya bore Ere şire şire Delalama şire Ere şire şire O medyama şire Hak yederi dayene do Tımare kerda pile. Taneri vera Şirin amına dalgı buke Cenya höleke kuna mordeme ko otides Ben amırdare verina ko otike Şirvan ok doste xo çino Lesud vecine kergano boke Ere şire şire Delalama şire Ere şire şire O medyama şire Hak kedere daegine do Tımare kerda bile Ere şire şire O medyama şire Hak kedere daegine do. Ma rê kerda pîlê. Ev çi Na deng şiir e? zaf rindek bîya ser şiir dina kılam vat. Gelek rindek bû ya of ya. Heq rajî. Te me kuşt ya ev roj. Ne ne. Allah. Ev gelek xweş bû ev stran ya maşallah. Heq rajî. Wallah me têk Kam bir viraj yani, em diza- têk çûn yani. Em têk çûn. Qediya bername qediya. Em têk çûn. Ama gelek xweş bû Gelek stran. xweş bû. Belê. Dengê te sax be ya. Heq rajî. Şîrê he şîrê. Belê. Allah Allah. Gelek spas mala te ava. Stranekê wisa stranê wisa hene di rêzê de. Ti nevin tê xeska. Te rabêjim ya. Ê dilê bavêje ama te te vê vê miqamê. Mala te ava. Heq rajî. Sağ ol. Peki İsmet, me got Belê. em ê ser hinek Anatoliye navîn evet. Kurdê me Evet. ku maşallah hûn hatine vê derê Evet. hem mesela kevneşopiyê xwe, kulturê xwe, edetê xwe her vê der dewam dike û Kurdiya we jî maşallah heye. Ma Rewş çawa ye gelo? Ma kulturê xwe çendê xwe me bîr nekiriye. Kolana me salan 1756 da hatine Anatoliye navîn. Nêzîkî 300 sal in Belê. em li Anatoliye navîn jiyana xwe dewam dikin. Yani ji ku derê hatine? Ji Rihayê yan Diyarbekirê? Rihayê, Riha jî. Adıyaman, hinek jî Erzurum. Erzurum. Li Erzurumê Tu hatine. mesela bapîrê te wana ji ku derê hatine? Hele diyê min Malatya, li Malatya hatiye. Hele bavê min jî Erzurum Horasan, li Erzurum Horasanê de hatiye. Maşallah. Ama tabii li Anatoliye navîn de xelkê Rihayê, xelkê Adıyamanê, xelkê Muşê Belê. jî hene. İşte min got nêzîkî 300 sal in li Anatoliye navîn de jiyana xwe dewam dikin. 300 sal in kültürê xwe, çandê xwe bîr nekirine. Maşallah. Te jî kurmancê te maşallah pir baş e. Zarokê te mesela me çi zanê te Yani. nifş nifş yani zarokên me îdî hîdî hîdî Kurdî nizanin. Nizanim Evet. gelo zarokê te Kurdî kurmancî zanin ji ber ku têkiliya kurmancî jî hindik e Evet. vê van bajaran. Fem dikin, kurmanciye fem dikin. Yani ama bêjin çikî yani pir nayê. Pir kêm e, he. Yani çikî kêm e bêjin. Ama fem dikin ê ho bikin ama. Yani mesela li Anatoliye navîn de Konya, Ankara, Aksaray hûn herin gundê vêdarana li gundê vêdarana de yani gadayê 3 sal, 4 sal, 5 sal in gî kurmancî dibêjin. Belê. Yani kurmanciyê xwe bîr nakine. Te got, te got me di edetê xwe wek bêjî kultura xwe ji bîra nekiriye. Na mesela hûn çi dikin? Mesela nav edeta de te dî wek taziye ya jî em bêjin dawete de Li tiştê roj wisa hene hê? li roj helata de taziye, dawet na hiştoye se li Anatoliye navîn de de aynı ye. Wallahi. Aynı ye. Maşallah. Yani 300 sal in aynı devam dike. Belê. Ew di pêşiya ku em ê werin bernameyê te behsa ew ki dayika xwe jî kir. Got Belê. dayika min çend 75 salî bû. Dayika min 76 sala de 76 salî bû. çû rehmeta Xwedê. Wextek çû rehmeta Xwedê Tirkî nizanibû. Yani mesela dayika min li Anatoliye navîn de hatiye dinê. Belê. Bavê wî jî li Anatoliye navîn de hatiye dinê. Bavê wî jî li Anatoliye navîn de hatiye dinê. Ama işte mesela zimanê xwe qet bîr nekirine yani heta niha devam dikire. Belê. Mesela meselê biaxivin ji ber ku Kurdê me ku ji wan re koçber me tê koçberî zehmet e yani ne? Koçberî zehmet e, parastina ziman jî zehmet e. Ji xeynî wê mesela parastina çandê jî zehmet e. Ji ber ku tu ji derekî koçber dibî her tiştê xwe li wir dihêlî. Tabii. Tenê ziman Tabii. te re tê ne? Tabii. Ev e yani ku Ziman meriv tane tê. me ziman tê oca bi ziman re jî çand û huner ew ku meriv biparêze gelekî xweş e ku niha tu jî bi Kurdî diaxivî. Ku dayika te Kurdî neaxive te jî nizan bû. Ne wisa? Belê, belê, tabii. Ev jî heye. Em ê ji dengê ji Çiyayê Mazî. Belê. Ku ji Belê. nava em bêjin li Farqînê gotineke dibêje ku ji nava Qur'anê, ji nava ew kê tu diaxivî ku ew dengek jî heye ku ji dengê Çiyayê Mazî ku dengê wan pir xweş e. Xwedê ji te razî be. Pir xweş Spas, e. spas. Te ji kîja stran te ji me re Em bêjin ê, hikayê de? kilama Kurd, kilama Bavê Feqî. Em ê Bavê bêjin, Feqî. Wê de heyran, heyran. Pişta wî em ê, ez xelef in, em ê pişta wî girêdin. Gelek baş e. Belê. Dest xweş. Ev kilama Bavê Feqî bira ji bo hemû guhdarvanê me heç. Heyran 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 way li minê. Mi got buhare xweş buhare way li minê. Bavê feqî serkaniyê hate xware way li minê. Sala par vî çaxî dewran dewrana bavê feqî bû. Sala îsal destê wî xistin kelepçê berê wî dane kela mûşa şewtê hatê jore way li minê bi evdalê bi xêr nedî mala minê wî de eman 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 way firaro way firaro bi evdalê bi xêr nedî mala min oy. وسخلفم خلفم هواربي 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 اسخلفم خلفم واسب شرمي بوتام خود شور سدفم هواربي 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 خود شورم سدف واسب شرمي بوتام لو عشيرة بقفم هوارمير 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 نض عشيرة بقفم واسب شرمي بوتام. اسخلفه كنكن هوارمين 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 اسخلفه كنكن وزب شرمين بوتامن خد يشور بشركم هوارمين هوارمين هوارمين. واسخلفم خلفم هوارمين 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 واسخلفم خلفم واسب شرمين موتامن. Spas, spas. Kat Vedat bê müzik ji her piçek qiteka wê piçek dikayê bêjî. Kijan bêjin? Ka gelek hez ji vê stranê dikim. Ranî kekayê واسخلفم خلفم هوارمير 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 واسخلفم خلفم Ez dî şermîrê botanim. Te ya herî zehmet te da min ama. Xwediyê şûrê spas ji bo te. Wey saeta te xweş. Sax bî, sax bî. Ku vê stranê cara yekê min Şivan Perwer me godarî kir. Min yanî bi şexsê xwe yanî. Mamoste. Straneke gelekî xweş bû maşallah. Te jî gelekî xweş got. Sax Xwedê ji te razî be. Xwedê ji te razî be destxweşiya te dikim. Ev kêkê Aydin niha çûndin û hatina te çawa ye? Tu berê xwe didî herêmê yan min ne tenê ji bo konserekî ji bo em bêjin dîlanekî dawetekî Belê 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 diçim têm havînê jî festîval û konser jî çêdibin û ser taweta jî em diçin havînê sekina me tune em baş nasekinin çok şükür belê. Xwedê qewetê bide te. Keçê hema tu jî tu jî hema tifetilî hema tu tu wisa dikî. Ya ya. Nika lela lela veştim ra ama imita belki vengê ma kotî vêcîn ayre. Ya zanî çi ye? Ama ben di tenê ew ku bisim von vengê ma kotî mevêcîn. Zanî niha ez her tim cara dibêjim dibêjim ji bernama me ji bo stranbêja zehmet e ji ber ku şeveq e zû ye yanî deng girtî ne û nizam çi ye dayî di wer strana bêje ku heke dengê we pir xweş be hûn bizan be ku dengê we gelek xweş e. Nika perroz ra tepîya tenê vengê me daha beno ya ama lêla lêla vengê me da ya vengê me daha nebîyo ya. Keke sen ku çaya te nawat? Çay? Belê. Çay me piştê ku piştê bernameyê. Piştê bernameyê. Çaya me zanî ana havelê me got çay wêne me dema me nîbû me got bira ana bisekine. Wenge. Piştê bernameyê me têr çayê vexwin. Çi nabe? Belê, belê. Piştê bernameyê ji xwe em ê dîlaneka din ji em ê. Kirmanc çayê hez dikin. Bê çay nabin. Kirmanc bê çay nabin. Eynî xebera te, tu dê mêvanek tê pêşiya nan be. Mesela em bêjin nîvrokiyê hatiye, em nan şey em çay didinê ne? Em dibêjin ka bira pêşî çayê vexwe heta ku nan amade bibe. Piştê nan dîsa çay. Wisa berê êvarê dîsa çay. Piştê wê dîsa çay. Şevê dîsa çay. Em hez jê dikin. Hevalê Husên, ji aliyê Mûşê hinek ev çi jê re dibêjin tropancî, qirrimçî. Belê. Têne gundê me ji bona qirrimê bike, apê min ji wan re çay çêdike. Hevalek ji wan 16 heb çay vedixwe. Maşallah. Apê min dibê keko çayê te dakim dibê sax û Xwedê ji te razî be ez parêzlî me. Ez bi parêz im ez nika pir vexwim 16 heba vedixwe dibê mala te ava bê ji xêra Xwedê got tu parêzlî. Belê. Ew jî mesela me Kurda ji bona çay wisa ye zaf. Ya çay çay edetê me de heye kevne şopê me de pir cî girîng digire yanî. Te dî ew xutê ku yek tê jî dibêje ji ka çayeka ji zava şewitî ji ka çayeka xweş çêbike. Çayeka bi dem. Belê. Lê ez bê şekir dixwim çaya vekirî em dixwin êlê êlê weylê. Kekê te çi ji me re bêje te çi amade kiriye? Ez kilameke Anatoliyê navîn. Walla divê tu bêjî ji xwe te nevçiye temaşevanê te ku hezkiriyê te rihê min derxist. Te dibêje bira straneke ew kê bêje. Ez ê stranek ayî jî bêjim jî nexta hunermendek Anatoliyê navîn heye hevala min e li Quliyê Konya Quliyê Nevzat Tunç. Va strana ê Nevzat Tunç e. Navê xwe Şivan e. Ez ki nexta ayî bêjim. Paşê jî ez ê hereketli bêjim. Belê. Ew Kurdê me li li Quliyê jî gelek in. Gelek. Ne wisa? Quliyê Konyayê. Piçek kurmanciyan cuda ye piçek. Li Anatoliyê Navîn de nêzîkî sê milyon kurmanc heye. Belê. Anatoliyê Navîn de. Belê. Ew kurmanciyan ferq e bira xelet fehm nekin yanî ev dewlemendiya zimanê me ye yanî. Belê. Yanî dewlemendiya ne kêmasiyeka me ye ku ew ferqa em fam nakin ew dewlemendiya me ye yanî. Belê. Ez xweşiya te dikim. Deka. Yar kete destê nezane Min bi çavê xeydî bû Yar kete destê nezane Yar kete destê nezane Dawar were lê bîlmezê Te dilê min kirî sizê Ber ve xelkê tu dimêjê. bêjî ez bang dikim qena bîzin. Dawar waran bê vî nazê tu dilê min kirî sozê ber vê xakê tu dimêjê ez bang dikim qena bîzin. Şivan hatê serkaniye ez berda dora zeviye Şivan hatê berkaniya ez berda dora zeviye Xeberekî ji min rahat yar bu para xelkêya yar bu pare xelkêya Xeberekî ji min rahat yar bu para xelkêya yar bu pare xelkêya Dawar waram bilmazê tu dilê min kirî sisê ber vê xelkê tu dimêjê ez bang dikim qena bîzin. Dawar waram bilmazê tu dilê min kirî sisê ber vê xelkê tu dimêjê ez bang dikim qena bîzin. Öyle Heyla bilmezê bang dikim Qena bize. qena bîze. Allah Allah. Straneka xweş bû. Dengê te sax be mala te ava. Xezelek mesaj temaşewana bixwînim ji ber bînerê me ku cana dixeyîne dibêje welat mesajê me naxwîne ji Qibrisê mesaj şandiye Hesan Altan gotiye silavê xwe ez ji hunermenda re dişînim. Dijî razî be. Li Almanyayê niha li me guhdarî dikin. Spas gelek spas. Ji mesajeke gelekî min ku min dixwast ez wê bixwînim ji Amerîkayê hatiye ji Washington ji Kurdê me û Herêma Kurdistanê ye ji Başûr e yanî ji Duhokê ye. Gotiye silav û rêz Kekê Hesên silavê xwe ji Washington dişînim ji Enqerê re. Silavê germ li hunermenda Serçava serçava. Ku bernameke wisa çêkiriye zav kêfxweş bûye Xwedê jê razî be silavê xwe dişîne mala te avas. Em jî silavê xwe ku Kurdê me ku lê koçber bûne çûne welatên cûr be cûr em jî silavê xwe ji wan re bişînin Xwedê ji wan razî be ku niha li Washingtonê jî me temaşe dikin. Alî Pasînlî ku ew jî hunermendek e li Enqerê ew jî silavê xwe dişîne dengbêj e. Ser serî ser çavan. Hozan Salar gotiye roj baş ji Qamişlo em bi xêrhatina mêvanê te dikin ez ji Kekê Aydin strana Hoy Hoy Memo. Wala êdî tu bêjî nebêjî eydê te ye. Ew bar ji min derket. Elîf Karayılan mesaj şandê gotiye niha bi malbatî li we temaşe dikin. Xwedê jê razî be. Silavê xwe em jî li malbatê dikin. Mehmet Fîdan gotiye Xwedê alîkariyê we be ku hûn bernameyê wisa xweşik çêdikin, delal çêdikin, law çêdikin, destxweşiya wî bikin. Mala wî ava. Tahsîn Çîfçî gotiye her kesî de silav dişînim ji Kekê Aydin silav dikare bêje Qamişlo lê Qamişlê. Amade kiriye wênekê? Bername pişî girt maye înşela gi wext çêbibe em ê diyarî wan bikin. Kekê Tahsîn wextê me heye em ê bêjin ew neke em ê bêjin meraq neke em ê bêjin. Kekê Sidiq Aktan mesaj şandiye gotiye xwişka me ji Ji kö derê ya ew kê ye? Ji Dêrsimê. Ez ê Dêrsimê me. Ji kö derê gotiye? Gund, gund, gund dipirsî. Gund, ez dewan Çemişgezeyê de amo rîyê dina. Peydikê amay mi dewan Xozatî. Xozatî. Ya. Dewa Çemişgezeyê de amo rîyê dina. Aha, Çemişgeze. Heya. Tamam, Çemişgeze ne? Ya. Çemişgeze her wiha ev em dizanin ku li wê derê jî gelek dengên xweş hene. Li Çemişgezenê. Nizam gelo ji ava we ye? Yanî bilind e nizam eceba çiya hene yan derdê me pir in? Heya, heya tu raşt vana. Derdê ma kî pir in. Ji kî hanî îca de çi yeno milet ser, çi sebeno nêbeno yanî xebera keş keş ra çin ama belkî yê kî yenê serê ma ay ra Vengê ma niya û nêzon yanî ama raşt vana. Ew de lê ew kê mesela li Mûşê gotineke dibêjin kaniya dengbêj e Mûş. Te dî Mûş bilind e, sarma ye, ava wê sar e. Yanî kî dengê di destê xwe dî dibêje ka stranek bêje dibêje çi dengek serê heye. Hem av e hem wek bêjin bilindahî ye ew erdnîkarî ye. Ji ber ku em axaka bereket dijîn ya. Xweda esna xweda daye kirmanca yanî kirmanca Ciyê dengê xwe xweş. Wisa. Belê. Dengê me xweş e ya. Pir in yanî li Kurmancê de hunermend pir in. Belê. Ew Girabetê Xaço hebe ew jî li wek bêjin dengbêjekî Ermenî ye. Li Ermenî ye li li Batmanê li Bişêrîye ew derekî jiya bû ku. Ez bawer im eslî wî ji Dêrikê ye. Dêrika Çiyayê Mazî. Belê eslî wî ji Dêrika Çiyayê Mazî ye koçberî Ermenîstanê bûye. Belê. Girabetê Xaço. Girebetê Xaço, Xwedê rehma xwe lê bike ew jî dengbêjekî gelekî hêja bû. Mesajê we gelek tên. Remezan Devrîm jî ew jî hevalê min e mesaj şandiye ew jî zaza ye. Her tim behsa min dike digoya çika bernameka zazakî çêke. Zazakî çêke. We rehê me derxist. Ma piya virajî me bernama zazakî. Ew ji bo kekê Remezan û malbata wî re. Çaya me va tê, hevalê min ji min re gotin got va çay tê. Wenge? Eh çaya me. Spasiya wa dikim. Tamam spasî. Çay divê me behsa çayê kir ew dengî jî piçek nerm dike ez bawer im ne çay. Yan Piçkî piçkî. Piçkî ne wisa? Em ji kî gudarî kin? Em ji te gotarî kin? Te çi bêjî ji me re? Ew wê strana şîrê hebû pir xweş bû ez ji te re bêjim. Divê car ji wê astê nekeve hem bilindtir bibe yan. Ez nika onca zazakî vacî. Kirdaçkî de vanê çi ye sebeb? Çi ye sebeb? Ez kî von kî çik o sebeb çik o cîranîna ma ra. Çik o sebeb? Wala sebeb pir in ez ji te re bêjim. Sebeb tabi na. Dika kerem ke. Çiko sebeb çiko ciranî na. Ew jî. Ew ê ew ê gözlükê ew ê berçavkê te xirab dike ji te re. Pa seydî wê bide. Walla te extiyar dike Xwedê ji te re. Me xwe re extiyar o geznî. Çaya we hat. Çaya me hat. Hê sohbeta me xweş. Spas. Belê. Spas. Çaya me hat em ê sohbeteke gelekî xweş em em ê niha bi ser berdewam bikin. Ku îro sê hunermendên me hene li vê derê. Aydin Yiğit, Nimet Yıldız û Îsmet Örnek li vê derê ne. Xwedê ji wan razî be ku bi dengê xwe yê xweş, bi stran û helbestên xwe yên xweş îro li vê derê ne ku ji bo ku em demeka xweş bi hevdu re derbas bikin. Ew kesên ku li ser ekranên TRT Kurdiyê ne jî hûn jî dikarin bi mesaj û peyamê xwe hûn jî dikarin ji daxwazên xwe ji hunermendan bikin ku niha daxwazê we hatine. Li ser li ser riya WhatsAppê ez bawer im hevalê me li jorê hebin ew temaşevaneka me pir çîk heye navê Rûken e niha li me godarî dike li ber televîzyonê ye bi stranê kurdî hevalê me zama wê amade bikin gelo tama wê niha amade bikin ez bawer im temaşevana me ya herî piçûk e jî yanî eh niha li me godarî dike stranê kurdî Nivîsandiye, bavê nivîsandiye Kekê Ridwan gotiye niha bi stranê kurdî û sekiniyê jî. Te dî zarok piçûk piçûk bi bêtebet in yanî. Sekin belê. Sekiniyê jî Xwedê jê razî. Mesajê we gelek hatine bi Kekê Aydin maşallah gelek mesaj te re hatine. Spas. Xweka nîme tişt te jî gotiye elxajiyê divê nebêje nabe ama belkî sed heb gotiye elxajiyê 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 ha elxajiyê Ser çiman ser. Ha elxajiyê ha elxajiyê. Elxajî no çend ser û kilama dikan ama her kes zaf hesiya milet zaf hesiya ya. Ma gelek xweş e. Yani kirmancî tirkî zazakî pêro milet hes keno elxajî ra. Keke Aydin çayam li ber ber min e. Te jî çaketê xwe ji xwe kir. Germ bû he. Germ e Pişkê germ bû belê. Em ê germ bûn elhemdulillah. Em germ bûn erê. Te hêja stranaka germ bêjî. Em ê germ coş bin. Heta em bixwazin em bigihîjin hev re. Em ê dîranê bigirin kî. Ha dîranê ku xweş bigirin. Bismillah bismillah. Kerem kir. De Allah. Hêlîna watîtiya malik wêranê şemê Hêlîna watîtiya malik wêranê şemê Hêlîn çekir serkaniya mala bavê şemlanê Lê şem lê şem lê şem lê mala bavê şemlanê Lê şem lê şem lê şem lê mala bavê şemlanê Hêlîn çekir serkaniya mala bavê şemlanê Lê şem lê şem lê şem lê malik wêranê şemê Lê şem lê şem lê şem lê mala bavê şemlanê. Hêlîna weke weka malik wêranê şemê Hêlîna weke weka malik wê Hêlîn çêkir ser re xoka mala bavê şemlanê Lê şem lê şem lê şem lê malik wêranê şemlê Lê şem lê şem lê şem lê mala bavê şemlanê Hêlîn çêkir ser re xoka mala bavê şemlanê Lê şem lê şem lê şem lê malik wêranê şemê Lê şem lê şem lê şem lê mala bavê şemlanê. Hêlîna. Şemlê şemlê malik wêranê şemlê Lê şemlê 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 mala û bavê şemlanê Lê lê çekir ser kewala mala û bavê şemlanê Lê şemlê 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 malik wêranê şemlê Lê şemlê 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 mala û bavê şemlanê. Spas spas spas. Hayî enerjiya me te çiqas zêde kir keke ya. Ya pir xweş bû. Hay em dê rûnenê olay de hem rûdinê. Keke te çi bêjî em rûnê rûnenê. Em rûnenê wisa. Belê. Te hereketê bêjî. Em ê binê bireqisîn acaba. Em ê bi hev re bireqis. Em ê wisa bikişînin govendê. Wallah govend hebe govend hebe em ê bigirin. Tamam. Te kîjan bêjî can. Divê bi hereket be ha. Tamam. Me me vakiriye me bi zorê me mendîlê mendîlê filan bê wan me dîtiye xwe deşta razî. Ede ede rû De ya Allah. Rûmane. De. Dewer. De were kerem kir were kerem kir. Evre. Beşin zirab lili purxeleke Noveya lili nomele Kelele beşin zirab lili purxeleke Tadkome lili tadkome Lili mamam var ki lili çay Tadkome lili tadkome Lili mamam var ki lili çay dekere Zava kenarina lolo lolo zava. Davlekani gulhariya bırakım zava. Avçı zava kenarina lolo lolo zava. Davlekani gulhariya bırakım zava. Zava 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 lolo lolo zava. Zava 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 Ale khuda oga. Zava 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 lolo lolo zava. Zava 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 Ale khuda oga. مالمه درکف بری مالمه چاوه من ریاتیه توشی کچکا گندیمه چاوه من ریاتیه توشی کچکا گندیمه لو پیشه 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 برا هوانو پیشه دنگ تجی پر خوشه سودا تجی پر خوشه دنگ تجی پر خوشه سودا تجی پر خوشه لو پیشه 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 برا هوانو پیشه دنگ تجی پر خوشه سودا تجی پر خوشه دنگ تجی پر خوشه سودا تجی پر خوشه. Belê. Allah Allah. Wallah mala wa ava. Ku ev ev çend wek bêjin çend sal e ya wallah me mesela wek dawetek hewsa bi vî rengê nekiribû kêxa tev ev ji binê te derketin. Tev çakek te xweş kirin. O ama ya Allah ya Allah. Saeta te xweş bit te gelkî Ya xweştir o mala wa ava ya. Wallah tî bûn ya. Ev te çi xweş girt maşallah ya. Hêvî dikim hêvî dikim bi dilê we be jî ji ber ku Newroz tê ji ber ku 21 Adarê ku vê mehê jî her wiha bi kêfxweşiya Newrozê derbas dibe bi taybetî jî li Herêma Kurdistanê em vê yekê jî bêjin mesajê we hatine mesajê we hatine Keke Aydin divê tê Qamişlo gelek kes gotiye Qamişlo. Strana Qamişlo kî je strana Qamişlo ya? Wala Qamişlo gerek gotinê wê em peyda bikin wisa? Peyda bikin dûvra. Ew herhalde te wêra gelek xweş gotiye. Belê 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 gelekî xweş gotiye. Eyüp Keskin gotiye merheba İsmet Örnek ez pir ji te hez dikim oy oy etê. Oy oy etê. Belê zemanê me her bû se em ê. Wextê me têr bike em ê em ê her wiha bixwînin. İbrahim Qereqoyê ku ji Ji kurdê me û Qonyayê ye, ji Qûliyê mesaj şandiye wî jî. Ew jî niha kurdê me û Qonyayê jî niha li me temaşe dikin ku kurdê me bi taybetî tu dê ê ku li Qonyayê ne, li Qûliyê ne mesela. Cîhan Beylî. Cîhan Beylî. Mesela ew li Ewropayê jî ez bawer im dijî ne wisa? Li Ewropayê. Tên dawetê xwe li. Ber bi Tawşan Çalî. Belê li Ewropa pir in. Tên îşte daweta xwe li Qûliyê de dikin. Ne wisa? Ev texmîna meha biharê yanî bihar, adar û nîsan û wisa wa mehê din ji bo dawetê dihêlin ne wisa? Ez bawer im ku ji dengê we jî bêpar nabînin wê derê ji ber ku ne wisa organîzasyon çêdibin diçin wê derê jî. Havalê me dibêjin WhatsAppê ji binêre ku WhatsApp serobino bûye ez bawer im eh. Bila eynî wisa serobino bûye. Silav ji her kesî re Hasan Eta niha li we me temaşe dike. Programa we pir xweş e. Stranek ji Mûşê me straneke Mûşê dixwazim. Me ez bawer me me straneke Mûşê negotibû? Me got ne wisa? Pêş de me gotibû berê. Me gotibû Ahmet Qumirkê ji ji bölüm diştan dixwazim mala we ava. Ahmet. Qumrikê dîsa gotiye, Eskîşehîr ji cezaeviyê ku niha dibêje ê ku Ahmet Yiğit. Ez Ahmet Yiğit re li vir de silavê xwe dişînim. Ahmet Yiğit biraziyê min e. Belê. Li Eskîşehîrê li cezaeviyê de. Belê. Xwedê alîkarê wan be înşallah. Amîn. Siba te bi xêr Numan biraziyê ji Qamişlo me. Stranek dixwazim li ser Newrozê gotiye. Heye me amade kiriye? Ser Newrozê. Newroze, Newroze. Ew jî heye. Newroz roja Ew heye. Tamam em ê çi em ê bêjin. Meraq nekin. Me ser Newrozê me ew kê me em ê bêjin. Varto Mehmet Sönmez ji Mûşê, ji Elazîzê, ji Ceylan Pinarê. Gotiye çi ez Aydinê pir hez dikim. Aydin em daxwazê wî daxwazê Ceylan Pinarê dikin gotiye. Bira were daweteka me heye bi taybetî em ê gazî kinê gotiye em ê xwe çawa bigîne Aydin. Ez ê meraq neke ez ê te bigînim. Sipas. Nursel gotiye Newroza Newroza we jî pîroz be. Gelek sipas Newroza we jî pîroz be. Li Anqerê dayika min û bavê min Ergîn Yurek straneka kilama dayê bêjin. Hemû kes silav ser çavê min. Gotiye mutlaqa divê te bixwînê ka ev çi ye? Êê mutlaqa. Keko merheba ji te re. Evan hunermendên xweşik te haniye gihandiye hevdu. Karê min heye ez nikarim derkevim derva û em me kîltlemişî ekranê kiriye. Mala wî ava be. Mala wî ava. Xwedê jê razî be. Gotiye ya hûn radyoyê niha yekî ku radyo niha min gote niha radyoya me godarî dikin atmosfereka çawa heye nizanim lê Atmosfera me û nava ew kê gelek xweş e gotiye em nava erebê de dawetê digirin gotiye. Ay Xwedê ji we razî be riya vekirî be ku hay ji xwe hebin ha. Hay ji xwe hebin ka ez li Twitterê jî binêrim. Twitterê de jî Ahmet mesaj şandiye gotiye silav û rêz serçavê me Ahmet ji Mêrdînê ji Herêma Kurdistanê Yewnanistanê mesaja tê maşallah. Oliver Olav Navê Oliver Olav e. Gotiye ez kurd im, kurmanciya min tune ye, bi îngilîzî nivîsandiye. Kurmanciya min tune ye. Dayika min digot em ji Diyarbekir in lê niha li vê derê jî ez em xerîb in, kesekî me jî li vê derê tune ye. Kurmanciya me jî em fam nakin lê vê muzîkê xwe tê ku lê dê derdikeve îngilîzî nivîsa ez wergerînim. Em silavê xwe dişînin. Xwedê jê razî be. Oliver Olive mesaj şandiye ji Yewnanistanê, ew jî kurdê me ye, dibêje em xerîb bûne. Her wiha bernameyên bi vî rengî jî hêviya me ew e ku xerîbiya dilê hinek însana jî kêm bike. Ne wisa? Silav li vir Yunanistanê. Ser çavê ser serê. Kê bêje sira kê ye? Saete te. Elgajî ye? Ya ya. Elgajî. Elgajî baştî. Elgajî pir baş. Derde dozer ma wer. Erere ma tozalım ah piye dora ez raziyo Ulemne derdo derdo derde dozer ma wer. Dert perskena derde yari Kısekena perse zari Dert perskena derde yari Kısekena perse zari Derde dozer ma werdo Erere ma beşime Zadina mare kerda tari Wilemne derdo derdo Derde dozer ma werdo Saat xweş. Saat xweş gelek spas mala we ava ku ez jî di vê navberê de dikevim ez jî wek weşana zindî dikim li ser Facebookê yanî. Ew kesê ku li ser ekranê ne ji bo ku ew jî temaşe bikin. Te gelek xweş ku ya mala te ava ya Xwedê ji te razî be. Dem gelek xweş herikî ne? Belê. Hatin dawiya bernameyê derhênerên dibêje dema me nemaye nizanim çi çawa dem nemaye ya dem xilas yanî. Aha wala dema me xilas bûye. Û ser çava ser sera re hatin ku em ê bi straneka Newrozê em ê biqedînin. Em her sê bi hev re çêdibe em her sê bi hev re dikarin bêjin. Straneka wisa heye? Li te heye Aydin? Belê, gelê min heye. Em ê xel bikin. Tamam. Tamam. Wala we ava ser çayê min re hatî Sağ ol, Xwedê ji te razî be. Sağ ol, spas dikim. Hoşkanî me tijî ser çava ser sera re hatî. Heq rajî bo, heq rajî bo. Sima ma dawet kerdinî ta ez bi nasnê ta zaf kêfxweş bûyûn. Heq rajî bo. Heq razî bo mala te ava û maş me razî bo. Çî kekê İsmet çî ser çavê min re ser serê min re hatî. Gelek spas ez pir kêfxweş bûm li bernameya te. Mala te ava ser çavê min ser serê min ku sazbendê me jî wî jî ser çava Sazbendê me jî erê sazbendê me jî pir razî be ser çava ser serê hate. Ez xatirê xwe xwazim û bi straneka bi Newrozê em ê xilas bikin. Berê temaşevan nêja ku îro ji em hatin dawiya bernama xwe bi taybetî îro me hez kir ku em stranên gelerî stranên kurdî em hem zazakî bo zaravê zazakî zaravê kurmancî me vê derê me vê bernameyê her wiha em hatin dawiyê. Heftiyeka dinê dîsa roja şemî û yekşemê saet nehê sibê de em ê dîsa em ê li gel hevdû bin ew kesên ku mesaj şandin Min mesajê wan nexwend, qusura me efû bikin. Hêvî dikim hefteyeka din ez wan mesajê we dîsa bixwînim. Heta hefteyeka din bivînin xêrê xweşiyê de bi xatirê we. Kerem kin. Niha niha berî ku em dest pê kin niha şevê dî telefonê min kir heq neheq bê gerek tu navê min bivêjî min got babo sos ez ê navê te bêjim li Manîsayê li me temaşe dikin kekê Sadiq Sadiq Ose silav û rêzê xwe ji wî re dişînim. Wey ser çava ser sera. Dawet ve em rav em reqsin ya Allah. Belê. Kerem kin. Newroze, Newroze, cejna te pîroz. Dibe dünya Cejna te pîroz be Cejna te pîroz be. Wasıl dibe dünya Cejna we pîroz be Cejna we pîroz be. Vay! Nevroz roja gulane Roja cergo millane Erdo ezman dikene Nevroz bêhna gulane Erdo ezman dikene Nevroz bêhna gulane Nevroze Nevroze sersilam necarek Hele cejna berxwedanê Pîroz û bimbarek Nevroze Nevroze sersilam necarek Hele cejna berxwedanê Pîroz û bimbarek Vêxin agirê Nevroz Bê doza me bû pîroz Vêxin agirê Nevroz Doza me tevlê bû boz Nevrozê Nevrozê Sersilam necarek Hele cejna berxwedanê Pîroz û bimbarek Nevrozê Nevrozê Sersilam necarek Hele cejna serhildanê Pîroz û bimbarek.